Pulang dari Haul Habib Soleh Tanggul, Habib Soleh bin Muhsin Alhamid, Bang Haji Muhammad Luai bersama Bang Pajar. Rupa-rupanya beliau lapar karena nungguin di bandara kelamaan. Karena Pestuperius tadi nungguin saya kelamaan. Bagaimana ini ayamnya, Bang Pajar? Mantap ya? Sama nih ya. Ajib ya. Hatinya makan gara-gara. Iya. Iya. Aduh, Bang. Iya. Pulang orang mulai tinggal dari awal. Apa itu artinya? Oh, mangan can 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 gitu. Saya pikir bahasa India kali. Bener apa? Artinya? Alhamdulillah bekhair. Serpaul water. Tadi jemput bagaimana? Aman ya? Iya. Melapar-lapar amat ini. Enak semua. Puter-puter dulu gitu. Artinya makan gara-gara. Iya. Iya. Ntar dulu, Bang. Bagaimana itu rumahnya, enak banget kayaknya itu. Ayam bakar. Di mana ini lokasinya? Cara Kebuana, Komplek Deplu. Iya. Ini rumahnya lapar amat ini pulang dari Surabaya. Rute Surabaya, Jember. Surabaya, Pasuruan. Surabaya, Pasuruan. Kucing itu tenang aja. Pasuruan terus? Purbolinggo. Yo, Purbolinggo ya. Purbolinggo balik Surabaya nyampe kemarin. Jadi ceritanya naik pesawat pertama kali itu tadi ya? Iya. Kaki sampai geget. Kaki sampai geget. Iya, wajar aja ya. Biasa naik sepeda. Sampai lagi lapar. Iya. Jangan lupa ntar pulangnya kasih kucing lang. Tenang aja. Ini ngomong-ngomong makan apa ini Romana? Enak bener. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Masya Allah. Dianterin sama Habib Soleh Allah. Wah ini. Ayo boleh silakan. Itu. Dia ngomong ceger. Lagu-laguan. Sampai lagi lapar. Hari ini saya dijemput sama Ibu Air dan Kakanda. Jemput maksudnya jemput. Kakanda Fajar bin Ahmed. Haram. Dan tadi pertama kali naik pesawat kan? Yo, iya. Tapi gimana kaki geget? Kaki rada-rada geget dikit. Bagaimana di tempat kelihatan lu? Ajib, Bang. Ajib di Solo ya? Dua lah. Dua itu di Nah, yang punya kapal selam. Wih. Aduh. Wih. Madura, Dek. Madura. Ya, begitu aja.